Azul, ansuf yes-wen, ansuf yes-kent ɣer tewriqt-agi beddemma, anda i tikkelt nniḍen a wen-id-nawi yiwet n tmacahut i d-neɣra di internet, tamacahut neɣ une histoire, neɣ kul yiwen amek ara s-isemmi. Internet ulac-it zik i teqbaylit, tura ad s-nsemmi tamacahut n teqbaylit di internet. Ad d-nawi ɣef le lion, le loup et le renard, lmeɛna-s izem, uccen akked wekɛeb. D acu d teqsiṭ, d acu d teqsiṭ? Qqimet-d yid-neɣ ad as-id-teslem i teqsiṭ-akini. Ihi taqsiṭ-akini tettawi-d ɣef agellid n lɣaba, agellid n lɣaba akken teẓram d izem. D izem i yeqqimen, yennejmaɛ netta akk d lwuẓra-ines, ma nezmer ad s-nsemmi akkagi, iɣlifen-ines, uccen di tama, akɛeb di tama, bdan heddren, ttqeṣṣiren akka, mi d-ikcem uselway n le cabinet-ines, neɣ le chef de cabinet-ines, anda yenna-yas: "A sid agellid n lɣaba," yenna-yas, "atan yewweḍ-aɣ-id, yewweḍ-iyi-d tura lexbar belli atan iṣeyyaden uṣḍaden-d tlata tsita i d-iruḥen kessent rrif lɣaba, uṣḍaden-tent-id, wwin-tent-id ar dakini. Alors, d acu i twalaḍ, d acu ara asent-nexdem?" Yenna-yas: "D acu ara asent-nexdem tura? D keččini, ṛṛay deg ufus-ik, ay agellid n lɣaba." Dɣa agellid n lɣaba, bien sûr, d izem, yenna-yas: "Ṣber ciṭuḥ akka, ad k-in-rreɣ s lexbar." Dɣa idewwer, idewwer ɣer, amek i s-qqaren, ɣer, idewwer amezwaru d uccen i yesteqsa. Yenna-yas: "D acu i twalaḍ, ay uccen, bac ad t-nexdem s tsita-yakini?" Dɣa uccen-nni netta déjà yebda yessalhat tellement yelluẓ, u diɣenni yebda yetteffeɣ-d uyedda deg uqemmuc-is, yessalivé, akken qqaren s trumit. Dɣa yenna-yas: "A sid agellid n lɣaba," yenna-yas, "ma tuɣeḍ-d awal-iw," yenna-yas, "keččini awi, amek i s-qqaren, awi tafunast tameqqrant, awi-tt kečč ad teččeḍ, ma d nekkini, efk-iyi talemmast-nni, ur meqqret ara aṭas, ur meẓẓiyet ara aṭas." Yenna-yas: "Ma d tamecṭuḥt-nni akk-ya, ad s-tt-nfek, amek i s-qqaren, i ukɛeb akkin i d-yeqqimen yid-neɣ." Dɣa temtem, terɛed, terɛed deg uqerruy n yizem, idewwer ɣer wuccen-nni, yeṭṭef-it-id dakini deg uḥelqum, iɣeẓẓa-t mliḥ armi d-ikkes aqerruy-is, issufeg-it mebɛid ar tamayin. Yenna-yas: "Amek akkagi?" Yenna-yas: "Ad bḍuɣ yid-k ayen d-ittwaṣḍaden. Ad bḍuɣ yid-k d wuccen d acu i d-ittwaṣḍaden." Aya, aya, tura ad kemmleɣ, ay. Aɣa, umbeɛd idewwer, idewwer akka, idewwer, iwala akɛeb-nni, akɛeb-nni yessusem kan, yeṭṭef iman-is, yenna-yas: "I keččini, ay akɛeb, ur d-tenniḍ ara ṛṛay-ik, amek ara nexdem tamsalt akini, amek ara tt-nefru, tisita-yakini, amek ara sent-yeḍru?" Dɣa akɛeb-nni imeyyez mliḥ, yenna-yas: "A sidi agellid n lɣaba," yenna-yas, "teẓriḍ amek ara nexdem?" Yenna-yas: "Keččini tamezwarut d agellid ameqqran fell-aneɣ, tettneɛtabeḍ aṭas, aṭas iɣeblan i tesɛiḍ, ilaq-ak ad tettrakipiriḍ kter-nneɣ merra. Kečč yettɛassan fell-aneɣ, kečč yesɛan akk lhiba." Yenna-yas: "Alors, tafunast-nni talemmast, Neɣ, ih, yenna-yas tamecṭuḥt-nni, yenna-yas tinna, azekka ṣṣbeḥ ilaq ad tt-id-ssewwen, ad tt-teččeḍ di tṣebḥit. Mbeɛd ɣef 12 lweqt n imi ara teččeḍ, ad tfeḍreḍ, ilaq-ak ad teččeḍ tameqqrant-nni, ilaq ad teččeḍ mliḥ akken ad tqableḍ zziyar, wid i d-ittruḥun ɣur-k akkit. Yenna-yas, ilaq d keččini ara yeččen, ad teččeḍ tameqqrant-nni. Yenna-yas, ma d tameddit, yenna-yas, ad sen-nniɣ ad ak-id-heggin talemmast-nni, ad ak-tt-id-heggin, ad tesweḍ d imensi, akken ad truḥeḍ ad teṭṭseḍ, ad d-récupériḍ. Ah, ixẓer-it akka yizem-nni, yenna-yas, keččini tḥerceḍ, ha, yenna-yas, vraiment, vraiment tesɛiḍ ṣṣwab, ha? Yenna-yas, amek akka, ansa k-id-yekka ṣṣwab-akini, ay akuɛba? Yenna-yas, amek i tfekkreḍ akk i l'idée am takini? Ah, yenna-yas, a sidi sselṭan, yenna-yas, kečč tettneɛtabeḍ akka k-id-nniɣ, c'est normal, akka ara teḍru. Yenna-yas, rnu, ansa i d-tekka? Yenna-yas, mi walaɣ aqerruy n wuccen anda d-yegra, yenna-yas, din i d-faqeɣ akk i les idées am tikini. Yenna-yas, ruḥ isellek-ik Rebbi, ihi, awi tiyi teddiḍ ula d keččini. Voilà taqsiṭ i d-neḥka s trumit, tesseḍsay cwiya, un peu plus, akka s teqbaylit, sya ad tt-id-traduiɣ akken zemreɣ. Ḍemɛeɣ imahat ad wen-teɛjeb. Mazal ad d-nawi tiyiḍ, ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir n lehna. Ad ken-id-mlileɣ di tedwilin nniḍen, di teqsiḍin nniḍen, ma yebɣa Rebbi, ar tufat.